Mübarekî be. Teala gelek. Xweş e zar û mar û Rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قرآن کریم سوره نجم آیت 55 7 8 حیا داویه سوره تفسیر کشاف تفسیر امام زمخشری. خدای تعالی در آیت کریمه دا فبأي آلاء ربك تتمارى. کیجا آیت و علامت و معجزه نعمت و نقمت خدا تتمارى. کیجا دا شکه دایی یاخود ون به کیجا لسر کیجا tartışmış ببن ون به کیجا شبهه و هیا. هذا اف قرآن یاخود محمد صلى الله عليه وسلم ذر الأولى. اف یاجی هشیار کروخ هشیار کروخ چی کیه؟ اه؟ بله. هذا القرآن ويا حدث رسول الله. اه. نذير من النذر الأولى. ويارجي كجوان ويارجي بري. أزفت الآزفة. نزبية أو تشتكو هاتناوي نزه. يعني قيامت أو هاتناوي نزه قيامت أو نزبية. ليس لها نين جوي نوي أو وصفاتية وصف كرم بالنسبونة نين جيرة من دون الله كاشفة. اتسمعنا الكاشفة يعني كاشفة كو ايكو ظن به چاغه به خداتنه یا ايكو وی تأخير بك به خداتنه یا خود ایک وقتا وره یکی که به انگل جراتنه. آجا فبأي آلاء ربك تتمارى تتشكك. بكيجا علامت نعمت خدا شبه دای. والخطاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم تتمارى أو خطاب رسول الله صلى الله عليه وسلم راية بأي آلاء ربك تتمارى. كتتمارى أو تتمارى فعل مخاطب يا خطاب رسول الله صلى الله عليه وسلم راية أو للإنسان على الإطلاق قرب يضها خشبة. يعني هرنا قدر أن بين خطاب خا شيء أمر خاصة خطاب عام. گنل منا مسلمان را خطاب ون بکیجا آیت خدا شبه داند كبن شبه. وقد عدد نعما ونقما. خدای تعالی دبری داد نوا سوره نجم داهنکی هم ذکر نعمتا کرجمار هم ذکر عذاب. كلمة رجب والخطاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم. بله. خطابا ك وتتمارى هدو جنن يعني. يا كجا سيدا؟ فبأي آلاء ربك يعني يعني هذا خطاب هذا تدي ندي كتاني يعني. يعني كافة خطاب وفعل خطاب. هذا خطاب. بله. قد عدد نعما ونقما وسماها كلها آلاء. خدای تعالی دبری دا ذکر نعمتا کرن که نعمتا جمارتین که عذابا جمارت اشتوارا خدای دبر آلاء. يعني چه نعمت چه نقمت. من قبل ما في نق مزاجر والمواعظ للمعتبرين. جه طرف که د عذاب داجی. Ji xwe tişta dûr bidin wanê ku ew bikin îbret tê de heye. Yanî di hatina ezab de jî di hatina hinekî tiştê musîbet û bela de jî jê îbret tê girtin. Çawa ku ji nîmet de jî îbret tê girtin. Tina kelimekê rica bikim. Ve sema kullaha ala tebekara yani hem jê ezab re jî ni'met gotiye û hem jî ni'meta re jî. Mesela ma delle sahibukum ve ma gawa ve ma yantiqu anil hewa in huve illa vahyun evana tev ni'met. Paşê eferaytumul late vel uzza ve menate salih evana tev jî ê pîskin ê xerabin ê nîqmetê ne. Ama Xaliq ji teva re ni'met gotiye. Ji bo ê ku ni'met in ji xwe ni'met in, ê ku nîqmet in jî Xwedê Teala behsa hîlaka wan kiriye, ev hîlaka wan bûye zecr û men'û û engel ji bo însanê ku î'tîbar kirine, ji xwe re eqil stendine, pê îmanê anîne, ji bo ku bûye engel ji wan re, ji wan re bûye ni'met. Ev ê nîqmetê vana bûye ni'metê vana. Îja haza nezîrun minen nuzuril ula, haza el Quran. Nezîrun uyaricîkî ye minen nuzuril ula ji wan uyariciyê ewil ew jî yek wek wan uyariciya ye. Ey înzarun min cinsil înzaratil ula elletî unzire bîha men qeblekum. Uyarîkî ye ji cinsê wan uyariyê berê ew ê ku însan pê hatiye uyarmişkirin ew ê beriya we pê hatine uyarmişkirin. Ya Quran ew haze resûl munzîrun minel munzîrînel ewwelîn. Ya jî ev pêxember uyarîcîkî ye wek pêxemberê berê, wek wan uyarîciyê berê. Ja weqale el ula çima viya muenneskî anî? Ala te'wîlil cemaetî nezîrun minen nuzuril ula. Ne? Yanî. Tabî kî eger ku haza Resûl bê girtinê û ew nuzur jî temam pêxemberan jê bigirin, suhufe nîn bin, kîtabê bi Xwedê nîn bin, evana muzekker in. Îcar çima bi muennesî ula gotiye? Ji bo çi? Ji bo xaya wî pê cemaetê, cemaet lefzê cemaetê muennes. Tewîla cemaetê ku lê cema jî muennes in, bi ulay bi muennes kiyan. Ezîfetîl azîfetu yanî qerubet el mewsûfetu bil qurbî ew ê ku hatiye wesifkirin bi nêzbûnê ew nêz bûye ku qiyamet e. Min qewlî teala iqterebetîs saet qiyamet nêz bû. Û leyse leha nîne ji wê qiyametê re nefsun herhangî şexsekî kaşîfetun ey mubeyyinetun meta teqûm. Yanî yekê ku beyana viya bike çi çax qiyamet radibe çi çax tê leyse leha kaşîf. Ti kesekî ku beyana viya bike tune. Ke qewlî teala la yucellîha liweqtiha illa huwe. Belî nake nizane wextê wî îlla Xweda dizane. Xweda wextê wî belî. Ew ya jî mana leyse leha kaşîfetun, leyse leha nefsun kaşîfetun ey qadiretun ala keşfiha iza weqeat illallah. Geyre ennehu la yekşifu ew jî. Yanî tu nefsekî, gucekî, quwetekî ku guc û quweta wî hebe wexta a viya bibe viya men'e bike, bibe engel, tu gucekî quwetî wisa tune îlla Xweda guc û quweta wî heye, geyre ennehu la yekşifuha. Ew jî wexta a ku emrê wî bi waqi'bûna qiyametê hebe êdî wiya jî engel nake Xwedayê. Ew leyse leha el an nefsun kaşifetun bit-te'xîrî. Nefsekî ku qiyametê te'xîr bike, guc û quwetekî ku te'xîr bike tune. Ve qîle el kaşifetu mesderun bi ma'nel keşfî kel afiyetî. Hinekî jî gotine kaşîfe mesder e, çawa ku afiye mesder e, lefzê kaşîfê jî gotine mesder e. Bi mana keşfê ye. Bi mana dîsa eyn bi wan her sê manê ku me got bi mana men'ê ya bi mana beyîna açıklama ku kînga radibe ya bi mana texîrê bi wan manayê jî. وقرأ طلحة ليس لها مما يدعون من دون الله كاشفة. Nîne ji qiyametê re ew ê ku vana jê re bi gazî wan dikin, ji wan re îbadet dikin bê Xweda, kaşîfetun ê ku açixlamî bike, ê ku bibe engel ji hatina wî re, vanê ku vana jê re van pût û eger herhangî îlahê ku ji xwe kirine îlah û ji wan re îbadet dikin, tu kesê ku viya men'e bike ya te'xîr bike nîne bê Xweda. Wehiye ev qiyamet jî ale'z-zalimîne sa'etil gâşiyetu. Perdekî, örtükî yanî şekilkî ku en nexweşî ku zalima qaplamiş dike, di xwe de digire wan dike bin xwe, en nexweşî ew ji zalima re. Efe min hazel hedîsî te'cebûne. Ma win ji vê Qur'ana hanê win ecêb dimînin. Yanî ev ya ji we re ecêb e. Ev tiştê ku Qur'an dibê ji we re ecêb tê. We tedhekûne we la tebkûne. Di şûna ku win bigirîn win dikenin, win nagirîn. We entum samidûn win pê ew dikin. Yanî win bi kîbrê henekê xwe pê dikin. Yaxud win wî dikin mesqere ji xwe re. We'budû secde ji Xweda re bikin, îbadet ji Xweda re. Efe min hazel hedîs ve huve el Quran. Te'cebûne înkar e. Yanî win vê Qur'ana hanê înkar dikin. Yanî ji vê ecêb mîn, yanî ecêb nemîn. E. Ve tedhekûne îstîhzaen. Mana ku win dikin. Wela tebkûn win nagirîn wel bukâ'u wel xuşû'u heqqun aleykum. Di şûna ku win ustiyê xwe deynin, win xuşû'ê bikin, win bigirîn, win dikenin pê, win henekê xwe pê dikin. Ve an Resûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu lem yura dahiken ba'de nuzûlihâ. Hatiye riwayetkirin ku Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem piştê nuzûla vê ayeta hanê kesê nediye Resûlullah keniyaye. Ve quri'e te'cebûne tedhekûne bi xeyrî wawî. Bê wawa atîfe jî ev her du kelîme hatine xwendin. Di manayê de kî ferq dike wê çi? Yani Seyda. Te'cebûne tedhekûne bê waw. Erê. Mana ferq dike wê çawe? Mana eynî ye dişe. Evet. Ve entum samidûn ey şamixûne müber Mübertimûne. Şamix mübertimûne. Şamixûn yanî hûn kîbrê dikin, hûn xwe mezin dibînin. Ne? Yanî xwe wisa dik dikin. Xwe dik dikin, xwe qure dikin, kîbrî. Şamix tiştê bilind e kîbir. Mübertimûn jî weke hûn pê qafê xwe dibînin, hûn pê henek dikin. Yanî ji aciziyê wekî ku hûn xwe perçe dikin ha, hinkî jî aciz. Sankî ku weka însanê ku tedî. Pir gava stinêr digire xeber dide tişkî ji devî nafehmê kef bi devî Yanî wisa bi şîşmîş dibe ha. Hêrsa wî şîşmîş dibin yanî. Evet. We qîle qîlekî jî gotiye lahûne laîbûne yanî hûn pê henekê xwe dikin, hûn pê dileyîzin. We qale ba'dum li cariyetî hî îsmidê lena ey xennê lena. Yanî wexta ji cariya xwe re bigota ji me re çi em bibêjin kelamê bibêje bileyze he kelama bibêje bileyze digotin îsmê dê lena. Fescudû lillahî we'budû wela te'budûl alîhete secde bikin ji Xweda re. Ji wan alîhetê xwe yê xeyrê Xweda re ne. Temam e. Ez. Evet. Saddaqa bi Muhammed ve cehede bihi bi Mekke. Bes e. Evet, her neyse. Bes e. Esabekum Allahu xeyren kesîra. Pê ders mexsed mexsed saeta dersê bellî bû êdî divê saetê de ez berê keda Erê ya, me 16 deqekî xwe. Esabekum Allahu xeyren kesîra. Bi sibê.